uzovela ilantuka kuqala, kwavela laa nto ibombathiswe yona apha, ingubo. Into ibivelile apha, kwavela ingubo. Hayi, kwaqhubekeka ke ngoku nonantsika nokurhonjwa. Kwavela uba zinyawo zijonge kwelaa cala lingapha ngaserayithi. Okay, baqhubekeka ngokurhomba ke kwakho bekhona le ntwana ke le ibikrokrelekeka ihleli phaa emva kwam kwelaa cala lingemva. Yabe ikhuza ithi, yho, ibuye umva ibheke phaa ngasezindlini iphinde ibuye. Awusifike sayibona kuyo thina. Umama bamqukulela apha njengoba kubonakala. Nanku umzila. Ngathi livili lekiriva. Nali. Lithe nali lichancatha apha nali. Lithe lafika apha ke lafika laphela apha. Ibhedi yakhe ibilapha, ibimeso ibhedi yakhe. Ibimeso, benganyukanga ngegumbi. Babanjiwe abarhanelwa abathathu ekuquka kuyo abazulwana ababini bakamakhulu ona 72 years. Umakhulu ke eberipotwe njengolahlekileyo ngoLwesihlanu umhla we-12 phaya kwilali yaseCumakala phaya kulaa mmandla wase-Lady Frere. Ngokukhangela kwamapolisa ke kunye nabahlali, umakhulu uye wafunyanwa engcwatywe kwingcwaba elincinci esegadini phaya kwakhe ngoMgqibelo umhla we-13. Abarhanelwa ke babanjiwe kwangoko, bazawuvela ezinkundleni zamatyala phaya eLady Frere ngomhla we-16 uLwesibini losiya kuye, bevela bona ngesityholo sokubulala nokuphanga umakhulu. Ngecingo xa ndiphuma kule plati ndayivula ndangena, ndathi ke cingeni kwam ndathi, wo, inkulu le gadi kungahle kanti lo mntu simfunayo ulapha egadini, make nditshekitshe. Ndangena ke torho nyhani ndehla ndabona uba kumanzi, kuxhuthwe amadiza phaa nangalalisiwe apha. Kulapho ke ngoku ndizoqwalasela khona ke ngoku xa ndibona la madiza, ndabona nali elinye izala naphaa, ndabe ndiqonda uba kumanzi. Fonala ke ngoku kuzwe kwaziwa awufikwa apha warhuqwa. Ndihambe ngomzila ke mna ke ndanamathela ithe ke ngoku nethi uba ifike apha. Sikhona isiginqi ebesikhona apha ebesilele ingca apha kule ndawo, nantsi kule ndawo. Bonala kulapho ngoku atitshwe khona apha uba ke ngoku kusetyenzwa ke ngoku phaya edlakeni. Mandiqale kwisifie sethu ku-national government sinayo i-concept ye-gender based violence and femicide esincedisayo ke kuba kaloku iqale yasuka apha ezantsi kwenziwa i-public participation yenyuka kwi-locals yaya eprovinsini, sasuka ke ngoku eprovinsini sayisa ku-national. Sisebenza ngayo ke ukusincedisa kwezi cases zininzi kangaka ze-gender based violence. Into ethetha ukuthi ke urhulumente ulithathile igxathu lakhe ukuncedisana nathi. Ingathi ikhaya lihleleleke kakhulu, uzawuncedwa ngantoni? Usodolophu womasipala waseMalahleni uzosabela kanye ezo izinto. Uzawufika ngoku ngentsimbi yesibini, sihlale ke ngoku sive apha ekhayeni kuba ke kuyabonakala, imbonakalo ikho ngaphandle. Sizawutsho ke ngoku into kokuba usodolophu uzawuthini, nguye ozazikhomitha ke njengomphathi kamasipala politically. Ndingunowethu Lumko mna, ndingummelwane apha kokwabo. Ndingumntu wokuqala ofikayo, ummelwane wam lo, uMagxarha lo. Kanti wabe sendimbiza ngoba yintombi, njengoba ingumntu ongendanga. Mna ndifike kule lali engendanga sezihlalela njengoba ehlala seseRhawutini ngoku. Ihomba ke, inenekazi intokazi ibiseyihamba ngenduku, mdala kakhulu kum, intangomyenam. Mna ndendele emntwini omdala ongasekhoyo ngoku, yayingummelwane wam. Belunge kakhulu usisi Nomvula. Sendingayazi uba ndingathini, usishiye esithukuthezini esikhulu. Uba ubungenanto kwakho ubungakwazi uze kuye uphume nje, bekukhelele into enanayo, uhambe uyozizamisa nawe utyisa abantwana bakho. Nditsho uba usishiye kabuhlungu ke, kuba ihambo yakhe sesiyasothusa ke. Yenzekile ke, yaziwa nguThixo naye loo nto.
Sibuhlungu uqala siyifemeli, asinayiphika le yinto ngoba sonakalela, ngoba ngokwenene ngumntana wefemeli. Kodwa ke elithethwayo lelokuba umthetho mawudlale indima yawo, umntana alulekwe ngumthetho. Ingakumbi kusithiwa iintolongo zale mihla zalorhulumente zezoluleko. Ngethemba phaya uyawuphuma eyinto ebantwini kunale nto azawungena eyiyo kuba uzawungeniswa ngumantyi. Kuba ngoku sekutsha, ityala lisezawuxoxwa, esinomnqweno uba umthetho udlale indima yawo. Into endizibonileyo mna zimpethu ebezikule ndawo. Ethi ke lo mntu ngokokwam akangcwatywanga ngoLwesibini, ungcwatywe ngoMvulo ebusuku. Ngoba ibe nguMvulo, ngoLwesibini, ngoLwesithathu, ngoLwesine, ngoLwesihlanu, basomgubhulula kwisuku lesithandathu ngoMgqibelo. Ndibone impethu ebezilapha nevumbo salivayo nawe phaya kulaa ndawo akuyo, into yoba ayenziwanga nje le nto, yenziwe ngoMvulo not ngoLwesibini.